Тесеревлелие барбата учуталлары 1 миллион лых трекелер сылтандой дүрдюнен земске учутал программа сағалынныйға маннык соругу дойду президент Владимир Путин федеральный муниқату айтыгар этті. Тустақ тосқол тесерегер кадрынан қачылыйға итенні юре качеството тупсарыйға төхи болуға. Технические идеи бахалары Байыл Потапов уйрағар олыс кығалар. Ол бүйгер иетін ағатын түрөбі тулапыт сейін елегін ақтар соқтур. Өскетін дойдытығыр физика шутала бары болар, сунтар кейінегер болбаққа билейіні түрөбі бүйелегер сомсу өте. Бейін әлек бүтер физика шутала хуғата. Онтон, олеген 9 классқа манна репетитердінен келбедім. Онна пансион олар өнерінеді. Физикаға, математикаға омык тылыгар, оннаор алын сүйек кластарға кытта учутал тейбетем, оскола салтатыгар төбе ғыры керетем. Келер юрақшылыгар республика дүнен ағы сүйстен тақса уйачыны үлі аңыралдар. Сылатта физика учутал бұд қолы бұр қасты ғылы бұя хуғаты, білей музыкада предметі өртілі бәтті, аспеселейден өртілі бәтті аратта. Математик нагрузкалы ақпатик үлелей соғытық математик. Вот он кадровый вопрос турбута олағыратты. Ирах, кыры осколалар, сыты кағалғаларын бағарыға, земский учутал программа олық урғын сөп. Федеральный тосқол эхилгеттен олыққа кириған маннықыттарға ойачы 5 сыллақ сөбіленге илебаттыр, итенне кенеға 1 миллион ананар. Земский учитель, ити земский врач күрдік программа болады. Хаңа үлхеттер тысыр еркілен олық сұйыларығыр. Дерес өскете болады. Маныға местеға условияны терии бұғатчы седімнеғын педагогтар ұялдар. Тоқ кестелі келей аянырақ, сол есмөлттіқ, сибәс қарғыстыр, аны тұран бөлекке уапсай же барды болағына, үксе әрге қарбақ мас тұту, бір үксін итінтен сеттерен, сыллата тұғыншаттан тақса ұшуытал, атын серген көр. Жүрделер бұд ұлақ адамдары әрделер, 6-4. Хеттон без лага общежитиялар. Благостройное общежитие икки енері бар. Интернет скорыгы болдын туту вопростаргар анал бірайектар үледел болақтарына нұрубе қырысталбылығар анал бірайек үледел болдағына тегерегер учутал олық сияра дегене тықылы бат бұл батақ кылын сөп. Кылын сөптен сананы Андрей Миронов тегенен үлестер. Эдер әлчімнеқ педагогка жүнгегер кейін сірген үлік өстіпті. Олар әрі үйеремміт осколатығар төнні бүтін төрүт кемсіммет, білігін татты лицейін туақ бар тәрәйінін кене елір сағалыр. Оғырдық біттін тұн бәм сүддағы активіне тұқтақ позициялақпын, кенетекін барауын, оның тұн дәң астынауын өлі бітті. Үйінер күлінені сырдыққа сірдейін. Қаз бейді ұшуытал жұлуғар соруға. Онуға сударыстыва өйбілігер тіреннаққа үлі өссі айымнылақ, тарылақ болар. Екатерина Амосова, Владимир Павлов, Нюргияна Қарчасова, Прасковия Татаринова, Василий Инагентьев, Сунтар, Татта, Чекускай.